Ɛ nɛr malä wëë kä yɛ, ɛn dämandun yɛɛr, so di lar wee ci lɔcdä tɛth yɛn Nuɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kiɛ gua̱thni ti ta̱a̱ in thi̱n according to your time, you know. Ram mi dɔ̱ te tɔ̱ɔ̱c kɛ la wäär kä jɛ ti mi te ji̱ America tɔ̱, bi message dä nɛmɛ bi wä jek ci mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö lanɛ bä. Kɛ lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ kɛ jɛ kɛ gua̱n tɛ̈r inɔnɔ. Ci lɔcdä tɛth cɛ ben kä yɛ walɛ kɛ cäŋ mi luni cäŋ 28, kä pay 8 ruɔ̱n 2025 inɔnɔ. Gɔaa. Ɛn tëëkɛ ti cop rɛw ti dee lat yɛ ti la agenda ni kɛ kui̱ topic kä mɛ la kɔn ruac thi̱n ciaŋ la com kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ kɛ jɛ, tëëkɛ ti bä lat yɛ ti la rɛw ti agenda ni da̱r I mean. So agenda kɛl, ɛ duŋ nɛɛni kɔn ti ci tekɛ ko̱r tɔ̱ kä Yɔm. Inɔnɔ kiɛ kä Upper Nile State kä Malakal ku la wec mi cɔal i̱ Yɔm la Mathiang County. Jiɛ wec mi cɔal i̱ Aat kiɛ rɛy cieŋ cɔal i̱ Aat gua̱a̱th mi cɔal i̱ Bɛl Waŋ. Inɔ agenda kɛl nɔmɔ. Cɛ ku la breaking news bä la ni yɛ com kɛ kui̱ kä mi ko̱r tuɔɔk ŋut dee te thi̱n ko̱ ca lat ji̱ breaking news kɛn ɣöö cɛ tuɔɔk ca nɛ ŋa̱c kɔn diaal. Bɛ ku lar com bɛ com kɛ ta̱a̱ dɔ̱ dee com kɛ jɛ kɛ kui̱ ko̱r mɔ. Ta̱a̱ dee mɛn dee lar ji̱ Western world la com kɛn mɛn dee lar nɛy tin te ko̱r tin la White Army kɛ SPLM-IO tin ci rɔ join ko̱ ba riɛk mɛ ba thuk. Agenda rɛwdɛ, ɛ duŋ ri̱t kɛ mi cɔal i̱, riɛt mi ca lar mëëdan. Mëë bä Adut Kiir Mayardit kuäär kɛ ca lar ni lo̱c ci gua̱n ɣɔɔk cɛ ben. Ca wee bɛny wɛŋ ɛ ci ben inɔnɔ. Tɔ̱tɔ̱ bä ruac thi̱n. La mɛn dee lat yɛ kɛ nhiam kɛ kui̱ wec mi cɔal i̱, Mathiang County piny Upper Nile State kiɛ Malakal. Gua̱a̱th mi cɔal i̱ Aat kiɛ, Bɛl Waŋ. Inɔ. Dee lar ni ɣöö dee tɛth luaac mi di̱i̱t dee ka̱m nɛy tin ci rial kɛn ɣöö kumɛ bi na dhil yiëth kɛ ɣöö cäŋ na jiäk ala ji̱ Yɔam in general. Ti yɛn dor Yɔam diaal da̱ŋ diɔ̱k kä Gaa-jaak ti yɛn thi̱n cɛ mɛ ti ciɛ rɛŋ a ciɛ ja̱a̱n ni tin tɔt ni te kui̱ IO, kɛ ciɛ kaaŋ ti la Thiäŋ kiɛ Mathiaŋ Ki̱i̱r. Inɔ kɛ nɛy diaal irɔ mat kä IO gaat Nuäär kä ŋuan diaal ni te kä IO tin nhɔk ɛn ɣöö bikɛ yak te nhiam Nuäär ɛmɛ bi kɛn tëkdiɛn dhil thop kɛ jɛ. So dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth. Inɔnɔ. Ɛn ci lɔcdä tɛth dee lar ɛn ɣöö tɛth lɔc mi di̱i̱t. Ala ja̱ŋ, thilɛ mi go̱o̱rɛ, cɛ mɛn can ŋa̱c ɛn ɣöö go̱o̱r ni ɣöö dee lɛn kɔk, go̱o̱r ɣöö dee yaak dee te thi̱n. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n yaak kɛɛliw, thuk ko̱r, thilɛ yaak mi thuɔ̱k kɛ ruac. Raan mi ben kä ɣöö yaak jiɛ jɛn ɣöö cɛ ruaacni, cɛ kɛ kui̱c, cɛ kɛ bɛl, go̱o̱r ni ko̱r. Köömi go̱o̱r ni ruac cɛ dee cop kä ɣöö dee ji̱ yaak. Ruac mi thia̱k thia̱k mi la lat kɛ ni jɛ bɛ thuɔ̱k. But kɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö ba loc kɛ ko̱r. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn kool yaak na go̱o̱r ni ko̱r. Kɛ jɛn kulɛ cop ɔ gua̱th diaal mɛ gua̱th thia̱k kɛn ni cop ni la ni a lät yɛn ni wal ɛn ɣöö gua̱th diaal tɔ̱ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bikɛ te ko̱r. Iben dho̱o̱ lar jɛ ji̱ raan kumɛ bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö bi kɛn i̱ tuɔ̱k duɔ̱ɔ̱r mi bi tuɔɔk mi bia lo̱k. Kɛ ɣöö yɛn a bi kɛn cuɔ̱ndun bath wee yɛn ɣöö lo̱k ba wee cia thiac bi ko̱r bɛ te wanɔ. Ci rɛ gua̱th in te kɛn ko̱r kɛn bar in tämɛ cɛ mɛ te rɛy lɔɔk ɛmɔ. Kɛnɛ gua̱a̱th ɛ cɔal i̱ County Maiwut. So gua̱th ɛ tɔ̱ cua dɔl bä bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ ko̱r i̱ cop cäŋ mi cia nɛɛkun naŋ kuɛɛrɛ. Mɛn dee ku lat yɛ yɛn gaat Gaa-jaak diaal in te wi̱ni. So kɔn ku kɔn defend role an. Gaŋ kɛn role kɛ role a ca naŋ mi wa mun naŋ. So bɛ jɔɔc wä kɔn wi̱i̱ a landless banɛ cuuc bi cuɔ̱cdan bɛ rɔ rep cɛ bi gɔaa. Kulɛ gɔaa ni ɣöö gaŋ kɔn mundan thi̱n kɛ ɣöö canɛ kumɛ ci kɔn fail thi̱n already, but mi cupä kɛ ɣöö bɛ resettlement ni bɛ resided area ki gua̱a̱th ɛn kula land kä citizen ni bɛ bi nyɔk kɛn ni kä ca ŋa̱c ɛn ɣöö kɔk ni ɛ kuɔl kök rol kɔ̱kiɛn. So nɔmɔ illogical. Banɛ rɔ dhil defend, banɛ land banɛ dhil defend. Inɔ. Kä ba defend kɛ ruac kɛɛl kɛnɛ jɔw kɛɛl. Ba defend kɛ ɣöö tiɛt kɛ riɛt ti lat kɛ nɛy tin diɛɛn ni kɛnɛ general, kɛnɛ nɛy tin general lat. Kɛ mi cɛ ŋa̱c in Salva Kiir ɛn ɣöö i̱ ko̱r jɛ te thi̱n la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri a jakä tin cɔal Nuɔ̱ɔ̱r Wɛw. Bɛ jak bikɛ general lat tin lät ko̱r kɛ kua̱r White Army ba moc i̱ yio̱w bɛ ko̱r da̱k kɛ la baŋ. Ba ko̱r päl kɛ ba ko̱r cu päl. La tuɔɔk ɛ nɔmɔ. Nɔmɔ bɛ jɔɔc gɔaa ɛn ɣöö mi tëëkɛ general kiɛ ram mi kuäär Gaa-jaak kä White Army. Mi wä tekä ɣöö wëë wä luäk kä tëë ko̱r wän kɛ yɛ kɛɛl bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ram mɔ cɛ kac kui̱ ca moc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ luäk go̱o̱r at that time. Inɔ. Mi la luäk ɛ gɔaa ɣöö lar kɛ ni ɣöö can ro̱o̱dan ka̱p cuɔ̱ŋ banɛ tuɔ̱ŋ nyɔk rialikä. Jɛn ram luäk ɛn gɔaa dee luäk dee nhɔkɔ. Cu ram lar ɛ ko̱r a ci te wanɔ canɛ nyuur canɛ withdraw. No. Gua̱a̱n ci yɛn wä thi̱n bia dhil nyuur thi̱n. Gua̱a̱n cia jek. Mɛni mi Kuoth i̱ luäk i̱ cia Riɛk Mathiaŋ bä cia nyɔk däk bia i̱ ɣöö bɛ cu te ji̱ Riɛk Mathiaŋ. Inɔ. Big nɛy ti bikɛ loc jɔk. Ala kumä IG, so cɛ jiɛn kä go̱o̱r natural resource. Cɛ wä go̱o̱r kɛn diaal mɛ land ɛn kun natural resource, mineral resource ti ji̱ da, I mean. Cɛ go̱o̱r i̱ all the natural resource. Jiɛn kɛnɛ mun kɛ juac kɛ kɛɛl kɛ ti diaal a wänɛ kä benzin. Go̱o̱rɛ kɛ kɛn diaal bɛ kɛ ka̱n ja̱ŋ bɛ kɛ kɔk. Ku gaat kɛ lɛ wä la̱t kɛ kɛ. Ku nɛy ti kɔ̱kiɛn ku la ji̱ ŋɔaani ku wä lɛ cuuc. Nɔmɔ go̱o̱rɛ kɛc mi gɔaa kä kɔn nuɔɔrä. So dee lar ni wä ci lɔc tɛth mɛn cia lat kɛ wä ci jɔɔc ca lɔ maŋ ni yɛ cäŋ mɛ jɔɔc a wä kɛ maŋ ni yɛ bä. Cia decide ni wä dee yɛn dhil nyiëëk ɛ jɛn ti yɛn gua̱a̱m wä cia gua̱a̱dun wä cia päl. Inɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk lat yɛ. Ɣöö yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r te Gambɛl. Kɛ ni te kɛmni. So nɛmɛ bia guic ɛ gɔaa, especially yɛn gaat Gaa-jaak. Inɔnɔ. Lat nɛmɛ go̱r your attention, especially yɛn youth diaal te Gambɛl te kap kɛ lap kɛ ni ɛ kar cal ɛ baaŋ thil yɛ lät lät yɛn ɛ Gambɛl. Yɛn nɛy diaal te kä kɛmni. So go̱r jɛ bia wä wi̱c, bia ciëndan bia wä gaŋ kɛ gaan manikun ti dɔk wi̱c ti. Kɛ wec gɔaa ni jɛn jɛ la mi useful. Ɛ la rɛk thilɛ luɔt. Kɛm bä ci rɛk. So gua̱a̱th mi la thi̱i̱th thi̱n kɛ protection kɛ gaŋ ni ji̱. Ci gua̱a̱du. Ci your motherland. Even though guic kɔn ɛ Gambɛl, ɛ gua̱a̱dan kɛ ti nuɔ̱ɔ̱ri ti gaan mani kɔn thi̱n. But ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ni wä dee kɔn land mi di̱i̱t mi land South Sudan kɛ wä jɛn position in di̱i̱t ni jɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri dee kɔn päl. Kä kɔn Gaa-jaak bä cɛ gɔaa ni wä dee yɔm. Dee päl kɛ wä yɔm jɛn kul te benzin te kä pal loc. Kä benzin daan jɛn bia mi gɔaa kɔn cieŋ kɛl. Kɛ jɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ ɛmɔ ni wä dee yɔm dee dak cäŋ bi thɔɔc bɛ lɛ te thi̱n. Dee kɛ gua̱a̱ te kä pal loc yi dee lɛ la lɛn ja̱a̱ŋ ɛ kɛl bä mi ci kɛn agree kä wä nɛy ti can kɛ push guänh tin guic kɔn te mineral resource. Ala push cieŋ mɔ bek dup ti ŋuan. Bɛ lat gua̱a̱ tɔth thi̱n yɛŋ mi video dee jɛny ɛmɛth. Push in kä ba na push gua̱a̱th in te mineral resource, ɛ mi carɛ kä kɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Tëëk mi kɛn rialikä irun, dɔ̱ dee wä ŋɔ̱a̱ŋ kɛ kɛn ti diaal lat tɔ̱ dɔ̱ dee kum wec wä ŋɔ̱a̱ŋ dee wee ba wec ba da̱a̱k ba nuɔ̱ɔ̱rä ba moc kɛ lɛndiɛn, dee nuɔ̱ɔ̱rä dee mɛn ca ro̱l nath dee kɛn a ka̱m raar, cɛ mɛ lat jɛ mɔ. Kɛ jɛn bia freedom kä kɔn. So gua̱a̱ ba ro̱l nath ka̱m raar thi̱n i̱ bi guäth in kula mineral resource bi kɛn a gaŋ piny a ko̱r, ba lar ɛ lɛn ja̱a̱ni nɛmɛ ba ŋuɔk kui̱diɛn, cɛ mëë ca jalap, ca ŋuɔk guäth in ŋuan kä kɔn. Nɔmɔ thilɛ surprise. Ɛn ɣöö wi̱i̱ lar gua̱a̱ mëëdan gua̱a̱rä kä i̱ jiɛn thi̱n kɛ tam lat kɛ demarcation political boundary ba i̱ jɔak kɛ ci go̱r ko̱r go̱r ni mal. A ku jɔɔc nɛy ri a jek thi̱n ba ŋuɔ̱kä. Mi wa ja̱a̱ŋ jɛ la i̱ kɛn control i̱ kɛ nɛɛkiɛn ɣöö thi̱n bɛ jɔɔc ba ŋuɔ̱kä. Bi mineral resource ba duundiɛn. Ɛ jɛn ɛ go̱r kɛ kɛl mi go̱r ja̱a̱ŋ mi ja̱a̱ŋ rial kɛ nɛy ti kɛ kua push guänh thi̱n te mineral resource. Push ŋä dɔ̱diɛn jɛ nɛy canɛ nɛn kä ɣöö mëëdan i̱ kɛn dee rial kɛ mi cikɛ nuäär luaŋ i̱ nuäär surrender gua̱a̱ i̱ kɛn ɛ luaŋ ɔ. Kä Upper Nile State kɛnɛ Bentiu or Unity State. Gua̱a̱ i̱ kɛn luaŋ thi̱n ɔ kiɛ Fangak dee ji̱ Gaza dee kɛ nööŋ thi̱n dee kɛn kɔk la permanent land kä kɛ. Dee nɛy tɔ̱ dee wä te jɔw wec la thilɛ kɛ muc. Ɛn mi ca joc ni kɛn ji̱ Kenya ti dee wä ji̱ rɛy lɔɔkä. Ca wä joc ni ji̱ Bentiu dee kɛ ben ku ben rɛy Gawär ɛn ben rɛy lɔɔkä dee kɛ ben thi̱n. Ca joc ni ji̱ Fangak dee wä rɛy lɔɔkä. You know. Dee wä mat kɛ lɔw dee wä cuc bä lɔŋ ku kɛn ji̱ Gaza ŋuan kɛ go̱o̱r kɛ lɛn mi di̱i̱t. Kɛ wec mi ci develop mi wa lanɛ la wä rɛk mi city mi thuɔ̱k. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti la ja̱a̱ŋ kɛ. Ku kɛn kɔl ɛ näk kɛ nɛɛkɔn. Inɔ kä kɔk mun thil mi kam kɛ nɛɛkɔn mi com bä. Ci rɛ mɛn dɔ̱ dee jiök dee thil käp dee ben kam nɛɛ puɔth kua ri̱ŋ ti gɔw kua lɛ cam nɛy di thil dee min cop wuurkä. A jɛn ci nɛɛkɔn te kä ŋa̱t mɔ tin te kä SPLM IG. So ce̱tkɛ jiök mi ka̱a̱k ni jɛ kua lɛ jiök wiaa nak nɛɛkun kä thil mi kam kɛ kä wa mi kɔk kɛ lɛndiɛn ci ram mɛ cɛ mundiɛn mun bɛr kɛ dhɛl cɛ dee min kɔk mɛ dɔ̱ŋ. Cäŋ thuk lɛn South Sudan kɛɛliw cɛ dee kɔk kɛ ŋɛɛ jɛn ɣöö ti na kɛ lɛn jɛn ku la ɣöö kuɔl te kuäärä kɛ mɔ kɛ jɛ kɛ ɣöö raan South Sudan. Inɔ. Nɔmɔ mi ci jɔɔc ko̱rɛ cɛ tuɔɔk walɛ go̱o̱rɛ jɛ yɛn gaat jak yɛn gaat gaat jak in te kä ŋa̱t ɛn ɛmɛ ko̱run ko̱rɛ te kä yɔm. Thilɛ ɣöö ji̱ raan mac wut. Thilɛ ɣöö ji̱ raan wi̱nithkä mi ŋäc jɛ ji̱n Gaa-jaak kä di na luäk di nuɔ̱ɔ̱rä ŋuan dɔ̱ŋ di luäk cua gaat nuɔ̱ɔ̱rä ŋuan kɔ̱ŋ cua kɛ jay cuc kɛ ri cieŋdan na wä cuc ɛ te yɛn thi̱n. Bi jiɛɛn bi kɔt bi wä gua̱a̱k köör bi wä nyuur köör bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä ŋuan bi wä buɔ̱m wä ji̱ köör ji̱n gat muɔ̱ɔ̱n köör gaat nuɔ̱ɔ̱rä ŋuan diaal ka thi̱n ci kɔn Gaa-jaak tɛɛr kä tɔ̱tɔ̱ ni in te ka IO kɛn gaat kɔn diaal ni kɛ bɛ tiw wi̱nith ka thi̱n. But bi kulɛ wä buɔ̱m köör te ni la ji̱ lɛɛn kɛ tekɛ thi̱n la duɔl a tɛɛr kɛ ti thi̱n ji̱n gua̱ndɛ. Bi gaat muɔɔr bi kɛn ko̱r kulɛ tɛɛr jɔɔdu. Inɔ. Ala SPLM IO ɛ kumɛ but ci ji̱kɛ ci ɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛ ɣöö ca na naŋ yio̱w. Bi support kɔn in ti wi̱i̱ni. Kɛ Kɛ ɣöö ca car ɛn ɣöö kum mi kua Nuäär target kɛ jɛ mëëdan ɛ kum mi lon nɛ diaal mɛni including ja̱a̱ŋ ti ja̱a̱ŋ tha̱a̱ŋ niɛn tekɛ thi̱n, but ti ja̱a̱ŋ ci rɔm woc thi̱n kɛ tribe, kɛ tribe ci kɛn ɛ ka̱m raar rɔ ba kum ba ruac kɛ dɔr. So ci ben kui̱diɛn kɛ diaal. Jɛn ɛ gui yɛn bɛr SPLM-IO waŋ kä Warrap State. Inɔnɔ. Ci jur diaal ti ca ɣɔm päl ca ɣɔm target Nuäri la kɛ la ji̱ SPLM kɛ kui̱ Gat Macar kɛ jɛn commander in chief kä SPLM-IO. Kɛ ca lɛl ni ba party dan ci kɔn bi lo̱k party ɛ party. So irun bɛ kɔn benefit. Ɛ kiɛn ban ti diaal banɛ kɛ jek thi̱n. Tin go̱o̱r kɔn kɛ banɛ freedom jek, banɛ kuäär jek, banɛ everything banɛ jek through our party. Kɛ ca lɛl ni wä duŋ Nuäärä banɛ dhil fire bum kɛ bɛ succeed. You know, a ca leny duŋ ja̱a̱ni. Kä bɛ succeed kɛ ko̱r. Thilɛ mi dɔ̱diɛn bi ja̱ bɛ succeed go̱lä Salva Kiir Mayardit. Kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ go̱r tëëkɛ dialogue mi latkɛ. Ni la ruac ɛn guamɛ dialogue, peace, whatever. So cärɛ kɛ message lɛ dee ruac dee lath mi push mi dee tuar ɛn guam tuar fanan kui̱ jɛ ja̱ tuar tuer ji̱ liŋɛ ni jɛ yɔn ci thuɔɔk liɛŋ ni bi gak. Thilɛ mi kuny pɛl mɛn cäŋ kɛl kɛn ti la ɣä lat kɛ liŋɛ li̱nh. Wä nakä jɛ bɛ na jiö cual ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ bi dee mal te thi̱n wee mi jakä na wiaa bök na. Thilɛ mal gɔ̱ɔ̱rɛ. Salva Kiir bɛ mal wä lar ina wä com ni thaar kalɛ la kua dhɔr däk. Jɛn bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kulɛ cɔl kɛ mal mi dɔ̱ɔ̱n diaal thuɔ̱k kä ca bi lɛ nhɔk. Cu mal ŋuɔ na kɛ jumɛ ŋuɔ kan dhɔr ni jek. Cɛ car ni li̱w kɛ na duni wä ba nyuɔth kɛ. Kɛn ja̱a̱ŋ ni ri yam thi̱n kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn gaat Nuäär yɛl yɛl te kui̱ kumɛ tɔ̱ te kumɛ mi lɛl kɛn. Kɛ te thi̱n ban mɛn bia la̱t. Bä te ni kɛ riɛt te raan ka la̱t mi mual mɛk ɛ pay diɔk mi cia raan jek mi gat Nuäär mi te kui̱ SPLM-IG cua päl nakä yɛ. Köömɛ tëë kui̱c mi̱i̱k ɛ jɛ mɛ no̱o̱ŋ ɛ na ma thia̱a̱ŋ ba yɔm ben cieŋ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ jɛn ɣöö ca ja̱ŋ. Kɛ ŋäc kɛn ti lɛr ro̱diɛn guic kɛn kä social media kä ŋäc kɛn by themselves. Cua päl i̱ gat ŋakä nɛmɛ thilɛ jɛ. Ci gat ŋakä ja̱ŋ. Inɔnɔ. Kɛɛl dee la̱t yɛn ɛmɔ mɛn dɔ̱diɛn dee ben kä ji̱ Western world la yɛn ji̱ Western world. Ci lɔcdä tɛth dee la̱r tɛth lɔaac kɔn ci kɔn ca support ŋuan ca la̱t lɔ̱ŋ. Wi̱i̱ni diaal tëë ci dak kä kɔn Nuɔɔr ti ŋot dakä mɛ mɛ tɛɛ. But nɛmɛ canɛ nɛn kä social media go̱o̱rɛ bia nyuur yɛn kuar association kuar community Nuɔɔr ti ro̱o̱l mɛ. Bia nyuur kɛ kä nɛy ti tekä yɔm te tɛɛr ko̱r tɔ. Go̱o̱r kɛ luäk bikɛ luäk bi kɛn dhil go̱o̱r kɛ kɔn. Banɛ nyuur kɛ dee te gir yɛn tɔt dee kam kɛ. Mɛn dɔ̱diɛn bä cualɛ community Gaa-jaak ram la raan kä Gaa-jaak mi la raan community mɛn kɛp Western world wanɛ cualɛ jɛ kä ji̱n bi dhil nyuur. Kä bi na ti la Gaa-jaak bi yɔt kä. Kä banɛ duɔl lat bä mi dee kul luäk kɔn Nuɛɛr kɔ̱kiɛn. Kä bi kɔn te tet mi di̱i̱t thi̱n kä banɛ lät bi thil ram mi ci thia̱y kä kɔn jɛn ci bi te mi yɔr piny kä nɛmɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw mi ca lat tëë ti ŋuan la jiɛk thi̱n bɛ te nɛy ti go̱o̱r duel wal. Bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee nam mɔ dee ber kɛ dee nɛy tin te ko̱o̱r dee mobile kiɛn dee tekɛ kat ko̱o̱r tämɛ yɛ tuɔɔk bi ti ŋuan bikɛ tuɔɔk kä wut mi cɔal Salva Kiir Mayardit dɔ̱ bɛ riath nhial kɛ jak bɛ ŋun lɛl bɛ tekɛ citizen bä ti ba wä bök ti dɔ̱ irɔ pal piny. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ tuɔɔk kɛ lat dee kɔn nɛn mëë tuɔɔk kä Nasir kɛ mɛ tekɛ Fangak mɛn tɛɛ. Inɔnɔ. So mɛ la the good thing ni ɣöö kɔn dhil yiëth kɛ i̱ ben zuɛɛŋ ba kɔn juɔc ni ro̱l buŋ juɔc ni na ko̱r na juɔc kɛ ko̱r. But a ca pɛl kɛ baŋ nyuur kɛ thi̱n kɛ na kɛ te na kudiɛn. Inɔ. Nɔmɔ dee lar kɔn kä ŋa̱c jɛ bɔ lɛt yɛn but go̱r ni jɛ banɛ lat banɛ rɛp special kɔn ji̱ Western world kɛ ci gua̱a̱th mɛ. Cuanɛ car dɔ lɔcdan ci thi̱t ko̱r ŋot thi̱n a Fangak mɛ tɛm ruac kɔn ja thi̱n a Nasir mɛ tɛm ruac kɔn mi cɛ bi lɛ ben tuɔɔk bä yɔm cɛ mi ya tuɔɔk mɛ kɛ tuɔɔk mɛ tɛm ruac kɔn. Ɛ jɛn ta̱a̱m bɛ rɔ lɛl kɛ jɛ mɛ bɛ rɔ ko̱n nɛk a wänä kä Equatoria mɛ bɛ wä lɔc nɛn diaal ɔ bi mɛn go̱o̱r kɔn bɛ thuɔɔk. But go̱o̱r our support. Inɔnɔ. Nɔmɔ dee lat kɔn. Mɛn dɔ̱diɛn mi wa kä riɛn mi cɔal ɣöö i̱ ci gua̱n ɣɔɔk cɛ ben. Ca lat nɛy ti ŋuan kä bä te mi laar thi̱n bä. Ɛn tɛmɛ mi wa ku kɔn politician kɔn guic tin te rɛy mi. Tin te kä kumɛ SPLM-IO. Dee kulɛ ciɛ kɛn kual cɔl ɣɔk tɔ. Kua kual cɔl South Sudan te kä parliament kɛɛliw ɣɔk. Kööbä dhil tekä rɛw cɛ dee mɛn ɣöö dee ca example dee lɛli i̱ cɔal kɛ na ɣɔk yaŋ kɛn raan ŋuɛn ɣöö dee cɔl yaŋ i̱ raan kä ɣöö dee raan cɔl yaŋ. Kɛ yaŋ ŋäc kɔn ti lät ɛ duar. Yaŋ ɛ duar ɛ jiɛn i̱ ku Kuoth ɛ lɛ nööŋ ɛ la bɛ ben jaak ba domestic animal. Kɛ mi wëë te dɔɔr kä rɔaad bi luny kɛ thuk. Cɛ wuɔ̱ɔ̱r di̱i̱t bi luäŋ cɛ rɔ bi luäŋ ɛ gaŋ thilɛ plan. Yaŋ lat ɛ ni ɣöö ŋäc ni gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱r ɛ la wee a läk ɛ thi̱n kɛn gua̱a̱th loocdɛ. But cärɛ kɔ̱kiɛn thilɛ yaŋ car. Jɛn kulɛ jɔɔc di ɣɔk kuat di yaŋ näk la yaŋ naŋ ni dee wec bä bi kɛn nɛn ni ca raandiɛn näk gua̱a̱ lam. Kɛ yɔ ca luny bi wä luny ni gua̱a̱ ca lɛl thi̱n köömi kɛ ley ti pɛl dee kɛn wä duɔl dɔɔr ɛ kämɛ ca raan näk dee bath bal ɛ go̱o̱r kɛ dee wä gua̱a̱r diɛn. Kä la kɛn wä luny jɔk luny ni wec ca raandiɛn näk thi̱n. So nɛy ti la ɣɔk lɔ̱ŋ kɛ nuɔɔrä tin parkɛ ti ɣɔk, nya Salva Kiir i̱ cɛ ben i̱ ci gua̱n ɣɔɔk ben. Gua̱n ɣɔɔk nya Salva Kiir gua̱n ɣɔɔk ti la nuɔɔrä tin ti ji̱ kumä kä South Sudan. Inɔ. Mɛn kɛ ɣɔk kɛ kɛ ɣöö na ca cak ciö diaal ti jiäk ti dee raan kɛ guic kɛ ɣöö humiliation la bɛc ni jɛn lɔ̱ŋ kä physical abuse. Ram mi kui̱ humiliate la moc ji̱ emotional. So ram mi jiääk. Ca moc emotional name ti dee na yɛr. Ca cɔl gak col. Jak kɔn rɔl i̱ jiök kɛ näk muɔɔr cä man näk cuɔ man näk kä kua deceive ni ji̱ man duth li̱th nän te ya rɛt kä man gaar ma thi̱n. Cua cɔl gak col i̱ kɛn ŋuɔ̱t ruut kɛn. Cua nyɔk ciöt bä ni Nuɛr wee wä nɛy ti go̱o̱r yio̱w ci kɛn diɛɛr ci kɛn think about future, but min la ɛmdiɛn kɛ li̱w yio̱w ci wä wi̱i̱diɛn. Kä ram mi puɔ̱ny yio̱w mi nhök yio̱wni ram mi thil luɔt ɛ da̱r. Cu kɛn ŋuɔ̱t ruut kɛn. Cua nyɔk ciöt li ŋa̱t di thɔn a liɛk la nɛy ti kɛ nɛy ti cɛ rial ti la mɛn tiit kɛn ɛ kuän mi läth kɛn ɛ ro̱o̱l liɛn kä rɔaadɛ yäŋ nak ɛ gaat kɛ kä cak ɛ mi̱th thil mi dee lar. Ɛ thuɔɔk gɔl ɛ ɣɛɛ liw. Ci kɛn ŋuɔ̱t ruut kɛn ca nyɔk ciöt walɛ ca ku moc ciöt walɛ kɛ ɣɔk. Kɛ ɣöö nakä nɛɛkiɛn i̱ ciaŋ guic kɛn kä social media kä jek na jek kɔn na ni kä parliament tekɛ ni thi̱n ni nhiamdiɛn ba jiök wiaa ji̱n ŋak ca i̱ luny wä näk nuɔɔrä. Ka nyuur kɛ guakä kɛ kum. Ba raan lɛ jak bä kɛ bä bɛ raandiɛn wä gɔny wä gööny ni kɛn la wä kɛ raandiɛn gɔny lith. So nɛy tɔ̱ kɛ ɣɔk. Ɛ kɛn kualɛ cɔl ɔ ɣɔk ti ci raandiɛn kulɛ ben la ram kula raan kula human being kä parliament ɛ Salva Kiir kɛn ɛ gaatkɛ. But tin diaal te kä parliament tin cɔal nuɔɔrä kɛ ɣɔk. Ci kuäär ɣɔk ni nya Salva Kiir ɛ ben kööp ɛ ɣɔk ti la nuɔɔrä te rɛc mi bɛ kɛ ben kokɛ näk kɛn ko jiökni kɛ wiak ko̱o̱r bɛ ben gɛr ko̱o̱r. Bɛ yɛ kul lar kɛl yɛn ɣɔk. Yɛn ɣɔk, especially team te yɛn thi̱n, te yɛn kɛ top people, te cɛ ciötkiɛn kuɛn mëëdan Taban Dɛɛŋ ni nath wut yal iŋa̱t dɛ. Lo̱l Ezekiel Lo̱l Gatkuɔthni. Gatweth Ma̱a̱yni. Wut cɔal i̱ ŋa̱t dɛ. Kök Ruɛɛni. Riɛk Ga̱a̱c Kökni. Kɔaŋ Cuɔr Alɛni. Nɛy tɔ̱ kɛn diaal mɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ya ka̱n kuɛni. Yɛn ɣɔk ɛ tɔ̱ mɛn bä ku la̱r yɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö yaŋ. La gua̱a̱ lo̱cdɛ la ŋäcɛ. Ɛn yaŋ la gua̱a̱ lo̱cdɛ bia ŋäcɛ kɛl ɛmɔ tiit yaŋ. But kö cia bay mɛ gua̱a̱ lo̱cdun bi ciöt dɔ̱diɛn bɛ ben kä yɛ mɛ bi tuɔɔk nyɔk mɛ bi ciöt yaŋ mɛ bɛ bɛl. Nɔmɔ emotional abuse kueth ji̱ kä wi̱i̱ mi mi̱th dhɔran. Kueth kɛ yɛ ja̱ŋ kö cɛ jek ni ɣöö ɛn South Sudan ɛ dhɔrɛ kä mi̱th ala kueth ji̱ yɛ wi̱i̱ mi̱eth kä ŋot yic la raan län kuän ro̱o̱l ɛ cam ji̱. Wakä kuany mɛ ni diaal nyiɛɛkun. Kö wa cia thik ŋi̱eth nya Salva Kiir dee leny ni yɛ ŋäc ŋɔaani. Kä ŋa̱ ca lɛ la ambassador ca ni diaal i̱ te kum mëëdan a woc kɛn diaal Salva Kiir la nööŋ raan gɔɔl. Bɛ bɛ la̱th thi̱n i̱ nyaarɛ kɛn kɔw ka parliament. Nhiamdun. Nya Salva Kiir malɛ mi gɔaa, malɛ mi gɔaa bro, malɛ, malɛ, malɛ mi gɔaa lɔŋ, malɛ, malɛ nya bro, malɛ. Ci lɔc tɛk, thank you, thank you so much. Cal, kɛ yɛn ɣɔk nya Salva Kiir Mayardit. Inɔ. Tɔtɔ, mɛn bia kulɛ ŋa̱c, kö cia gua̱a̱ lo̱cdun cia kui̱c, cɛŋ kɛl wee wä mar kä Jubɛ. Bɛ bɛc. Kö yaŋ la, mi lar yɛ yaŋ la loc gua̱a̱ locdɛ ɣöö mi nhial mi dɛm kɛ tɔt bi yaŋ ben ba mi la luaak. Gua̱a̱ ca tuny kä ci nhial bi jek thi̱n. Nhial niɛn ɛ dɛm tëë luaak. Yaŋ mi ba la niɛn ɛ ji̱ nhial. So mi wee jɔɔc wee mar kä Jubɛ bɛ jiɛɛk. Bia cɛ ni yaŋ mi bath bia te ni ji̱ nhial. Kö ci raan bi luny rɛy nuɔɔrä. Kɛn ti lät yɛn kɛ ti tämɛ ti lät yɛn kɛ ti kɛ ti bɛc bɛc kä mɛn bɛc ɛlɔ̱ŋ bum kɛ ko̱r kɛ yɛn. Tin diaal kɛ politician kɔn ti yɛn bɛ te ni ji̱ li̱th kä ŋa̱t kö ci ra ci gan ma ca rɔ ya kɛp ni diaal ka oxygen ti ŋuan. Ti tha̱a̱ŋ nath in tuɔp tuɔp ca ŋäc ŋäc kɛ ci mandiɛn ŋuan kɛ lɔ̱ŋ wä kɛ many people ni tɔ bikɛ li̱w ni kɛ te dun kö yɛn gɔɔny kɛ tɔ. Yɛn group nuɔɔrä mi te raar. Inɔnɔ. Nɔmɔ kä ruaadɛ bɛ nööŋ tɛɛrɛ kɛ nuɔɔri diaal tin ti lɔcdiɛn kɛ nuɔɔri ca bi nhök ɣöö dee raan nyuur ro̱o̱l nuɔɔrä cäŋ garan. Cɛ wä ben ji̱ nath cäŋ kɛl mi wä nɛmɛ mi wä thuk kɛ wä nɛmɛ bɛ thuɔ̱k. Mɛn dɔ̱diɛn di nyɔk lät yɛn Nuäär mɛn bia com rɔ bum ɛ ɣöö yɛn la influence raan mi lät kɛ influence nɛn di kɔŋ cikɛ digest. So dap pɛl wä kä lat i̱ ku la kɛn ŋuan. Ala nɛy ti ti cɔal i̱ ɣɔk tɔ. So influence kiɛn kɛn nä kɔn kɔ tɔ. Kɛ ɣöö cɛ wi̱c jɔɔc cɛ wi̱c thil nɛy ti ŋuan 75% kä Nuäär yɛ wä miɛr go̱o̱nɛ jɛ bi nɛy kɔn ti kɔ̱kiɛn 25 ti duɔth bikɛ dhil miɛr. Bi nɛy ti duɔth ko̱k ala kɛ ja̱a̱ŋ. Duɔthdiɛn la ja̱a̱ŋ ɣöö ci kɔn ruacdiɛn bi liŋ kä thilɛ kɔn päläkä kɛ mi a raan dhil jek dee näk. Ji̱ cieŋ Nuäärä. Bikɛ te ni ŋäc Jubɛ Salva Kiir ɛmɛ yɔn i̱ Salva Kiir cieŋ Kiir i̱ Jubɛ dak. Guapɛ Salva Kiir gaat kɛ naŋ thi̱n bɛ kɛ naŋ thi̱n kɛ jɛ kɛ naŋ kä Warap kɛ naŋ kä ni. Di ŋa̱c kɛn kɛ Salva Kiir Mayardit. Raan ci bä cieŋ kɛl. Kɛ ɣöö mɛn puɔ̱n Nuäär bi ben bi laŋa mëë la̱t mëë dan ɛn cɛ mi jiɛk la̱t wi̱i̱du yi guɔl piny bi Nuäär duun da̱a̱ rɛɛr te ɣä gaa ci cuuc a bä yiëë nath nɔmɔ jɛn nyiëë naath. Duŋ kɔn do̱r dɔ̱diɛn ŋäc raan ɛ mi ci mi jiɛk la̱t cieŋ kɛl yio̱w ben ji̱ nath ba inäk. Dee nɛy in lät jiɛk ɛn tämɛ dee ɛ kuɛɛr ci kɛn diaal bä ɛn gaat i̱ bi ben dɔl kɔn kä gɔny gɔny kɛ nɛy kɔn luaak. Nakä nakä tetdiɛn. Ɣöö ŋäc kɛn ɛ cieŋ kɛl bi raan bi lar ɛ nyuni cä dueer kä ca thousand of people cɛ kɛ näk. Kä bɛ bi lar ɛ kɛ riet kɛl kä ra wɛɛt kä ɣöö cä dueer bi duun nath ya rɛɛt te ba lar a bä ji̱ nath. So nɔmɔ canɛ woc wi̱i̱dan. Ram ci raan näk cɛ duer a lar ɛ ba nhɔk jɛn kua lɛl kumɛ näk ran a yäŋ tëë cuɔ̱ŋ kä ci tëkdɛ bath ba i̱ dhil yiɛn. Kä cikɛ na näk kä näk nɛ kɔn. Gatwec Mac jɛn i̱ näk na mëëdan Taban Dɛŋ jɛn i̱ bi na näk ɛ jɛ wan ŋot ɛ kɔk na mɛn tɛɛ. Lo̱l Gatkuɔth jɛn i̱ tëë ko̱r White Army wa White Army go̱r i̱ ber wɛɛr nakä ni guɛth mi wa kak ci ley ni dɔɔr mɛ nakä na mɛn tɛɛ Lo̱l Gatkuɔth. Ko̱r yiam ɛ Lo̱l Gatkuɔth ko̱r tekɛ ŋa̱t kä Nasir ɛ Lo̱l Gatkuɔth. Kɔn ji̱ kɛny ram mi näk kɔn ɛ Lo̱l Gatkuɔth. Kɛ run bia mi dɔl tɔ gaa ci Lo̱l Gatkuɔth ben gaa dhɛ dho̱l ci pal jɛ. Kä cɛ na näk kualɛ päl bɛ nɛy ti näk bɛ jiɛc lith. Inɔ bä mɛni mɛ näk na kä ŋa̱t kä gaa jiök bä jɛn kɔŋ cuɔr alɛ mɛ näk na gaa jak kɔŋ cuɔr alɛ. Lo̱l Gatkuɔth kɛn kɔŋ cuɔr alɛ kɛn näk kɔn kɔn ji̱ kɛny gua̱a̱ mi kɛ bɛ tiw nakä na Taban Dɛŋ Gai. La nɛy tɔ̱ moc kɛ raandiɛn näkɛ. Pan gak gaat gatdiɛn thi̱n bä mi näkɛ. I̱ run dun a ben thia̱a̱c tok i̱ ŋak ben i̱ raandan kɔn ji̱ Pan Gak, i̱ ŋak ben i̱ raandan kɔn ji̱ Bɛtiɛw. Ci jɛn wut yal ŋa̱t Riɛk Ga̱a̱c Kok näk Lɔw. Wa mi mɔc jɛ bɛ mɛc Salva Kiir ku gaat lɛ bi naŋ näk kɛ na gaŋ na piny mal i̱ ja̱a̱ thi̱n thilɛ ko̱r. Kä cɛ jɛ bi luäk kä jɛ la governor. Ku yiëë ɣɔl wee ben. Cieŋ kɛl wee marɛ ilɔk nɛy di bi li̱w rɛ wän diaal li̱w kɛ tet wut kɛ mi cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Run wä Riɛk Ga̱a̱c Kok bɛ rɛy lɔk ba dɔl tɔk i̱ gat lɔk ben i̱ ya tëë kɔn palä kɛ. So tɔ̱tɔ̱ kɛn dee lath ka attention dun la com kä ɣöö kɔn. Canɛ yiëth kɛ na kä raan ca bä kui̱c kɛ ci böök kɔn, ci böök kɔn mɛ la raan bäk böök kɛ kɔak kä bäk bɛr dhɔl kɛ pi̱i̱ wi̱i̱nɛ mi näk na. Ku raan lɛ ben kuɔl bɛ lɛl ŋu ŋot ko̱r nhiam nath kä ina li̱w cɛ nɛy tet ci li̱w cɛ bä jiɛc li̱th kä tiɛk rɔm lɛl kui̱c mi. Thilɛ na pɛl kɛ ram la ja̱, especially Nuäär in te ja̱a̱n. Inɔ nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ cäŋ walɛ kä ani ci lɔcdɛ tɛth my viewers, so dee lar wä thank you. Banɛ jiɛk kɛ cäŋ dɔ̱diɛn.